Аоперативтә усмҩаԥгатәқәа нарыгӡеит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра арҩашьыгатә маҭәашьарқәа реикәыршара ахылаԥшра азҭо аусбарҭа аусзуҩцәа. Ԥсоу агәаҭара аушьҭратә аҳазылхратә ҭыԥ данахыс аамҭазы даанкылан Аҟәа инхоз 1995 шықәса рзы ииз Дуран Селим Хакан-иԥа. Ахаҵа хаҭала иеимдараан идбалан ицәышыз амаҭәашьар згәылаԥсаз аизолента зкәыршаз аилаҳәара. Анаҩс аекспертцәа ишьақәдыргылеит аилаҳәара иагәылаԥсаз иӷәӷәоу арҩашьыгатә мефедрон шакәыз. Иара убасгьы атәылауаҩ изакәанымкәа иҵәахны иман Аԥсны аҵакыра адгьыл аҟны иҷыдоу азин ыҟамкәа, зеикәыршара ҟамло аԥсихотроптә маҭәашьар прегабалин. Иааизакны амилициа аусзуҩцәа илыргеит 189 капсула, иааизакны аԥсихотроптә маҭәашьар акапан ишьақәнаргылеит 60 грамм инарзынаԥшуа. Селим Дуран идырԥхьаӡалоит изакәанымкәа хыԥхьаӡара рацәала Аԥсны аҵакыра адгьыл ахь аларҵәара хықәкыс иҟаҵамкәа арҩашьыгатәи аԥсихотроптәи маҭәашьарқәа раагара, рымазаара, рлагаҩагара. Иаанкылоу иганахьала, ареспублика ашьаустә закәанеидкыла аҩбатәи ахәҭа 223-тәи, аҩбатәи ахәҭа 224-тәи ахәҭаҷ апункт А актәи азгәаҭеи рыла ашьаус хацыркуп. Аусҭҵаара мҩаԥнагоит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аленитә усбарҭа атранспорт аҟны. Иара убасгьы Ԥсоу агәаҭара аушьҭратә ҭыԥ аҳәынҭқарратә ҳәаа данахыс аамҭазы даанкылан Ростовтәи аобласт аҟны инхоз 1994 шықәса рзы ииз Павлов Александр Виктор-иԥа. Уи идбалан аԥсихотроптә маҭәашьар акапсулақәа. Аоперативтә усмҩаԥгатәқәа нарыгӡеит Гагра раион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа, Цандрыԥшьтәи амилициа аҟәша ашьаусԥшаара гәыԥи Аԥсны аҳәынҭқарратә ҳазылхратә еилакы аконтрабандеи аҳазылхратә зинеилагарақәеи ирҿагыланы ақәԥаразы аҟәшеи русзуҩцәа. Хыхь зыӡбахә ҳәоу атәылауаҩ Аԥсны аҳәаа ихганы иаахәаны иааигеит ҳҵакыра адгьыл ахь иҷыдоу азин ыҟамкәа, заагара ҟамло аԥсихотроптә препарат. Ари афакт азы ареспублика ашьаустә закәанеидкыла аҩбатәи ахәҭа 223-тәи, аҩбатәи ахәҭа 224-тәи ахәҭаҷ актәи азгәаҭеи рыла ашьаус хацыркуп. Ашьаус хацнаркит Гагра раион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусеилыргара аиҟәша, иаанкыло ихьырхәышьа макьана иӡбам. Хыԥхьаӡара рацәала арҩашьыгатә маҭәашьар ылган Аҟәа инхоз 1985 шықәса рзы ииз Багиров Сергеи Олег-иԥа иҟны. Зыӡбахә ҳәоу даанкылан Наӡаӡе лыхьӡ зху амҩаҟны аҳҭнықалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа амилициа актәи аҟәша аусзуҩцәа имҩаԥыргоз аоперативтә усмҩаԥгатәқәа раан. Багиров имырхыз аилаҳәара аекспертцәа излашьақәдыргылаз ала, иагәылан 13 грамм инарзынаԥшуа арҩашьыгатә маҭәашьар каннабис. Изакәанымкәа хыԥхьаӡара рацәала арҩашьыгатә маҭәашьар аахәара, амазаара, алагаҩагаразы Аҟәа ақалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара аҟәша Сергеи Багиров иганахьала ареспублика ашьаустә закәанеидкыла аҩбатәи ахәҭа 223-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацнаркит, иаарласны иаанкыло ихьырхәышьа ӡбамҭа рыдыркылараны иҟоуп. Очамчыра араион Маркәыла ақыҭан инхоз 1989 шықәса рзы ииз Исаев Алиас Руслан-иԥа иҟны араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа илыргеит асистема Макаров иатәу амодель СХ иаҵанакуа тапанча, иара напыла еибашьыганы иҟаҵан, аџьаԥҳаны ацын. Абџьар атехникатә ҭагылазаашьа бзиоуп, ахҭырҟьаразы еибагоит. Алиас Исаев аҭыԥ ахымҵразы анапаҵаҩрала доужьуп. Иаанкылаз иганахьала изакәанымкәа ахымцабџьари аџьаԥҳани раахәара, рымазаара, рныҟәгаразы ихацырку ашьаусҭҵаара мҩаԥнагоит Очамчыра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара аҟәша. Хыхь зыӡбахә ҳәоу абџьар аиԥш зеиԥшыз изакәанымкәа иныҟәигон Аҟәа инхоз 1966 шықәса рзы ииз Дыртлиан Руслан Ашот-иԥа. Уи абџьар иара имхын аҳҭнықалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа имҩаԥыргоз аоперативтә ԥшааратә усмҩаԥгатәқәа раан. Аекспертцәа ишьақәдыргылеит, атәылауаҩ Дыртлиан иҟны илгаз атапанча напыла ҟаҵараны ахымцабџьар шалхыз, атехникатә ҭагылазаашьа шыбзиоу, ахҭырҟьаразы ишеибаго, иацыз аџьаԥҳаны акәзар еибашьыгоуп. Руслан Дыртлиан иганахьала ацәгьоура аилазаашьа азгәаҭаны Аҟәа ақалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара аҟәша ареспублика ашьаустә закәанеидкыла актәи ахәҭа 217-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацнаркит, иара хьырхәрас аҭыԥ ахымҵразы анапаҵаҩрала доужьуп.